Sa masu saka mada. Ni na Kalou levu, Kalou vakaiukuuku, na Kalou vakaiserau, sa bula sa tiko vata kei keimami. Sa nomuni na veika kece ga. Mataka rui talei na mataka nikua. Na neimami sarava tu na ibulibuli talei ni a bulia kina na vuravura oqo na kena totoka. Mudre malua ni cagi, cila ni kena matanisiga, vakakina na nodra sere na manumanu. Neimami bula o keimami na tamata, keimami sa marautaka na loloma ni sa lomani keimami tiko ga e dua na macawa. Keimami sa lako curuma mai na kena itavi, na kena ogaoga. Ni mai qaravi oti edaidai, keimami sa tiko mai, keimami qaravi kemuni. Sa vakavinavinaka na Kalou na veika kece o ni sa vakarautaka vei keimami me yacova na mataka nikua. Ia na mataka nikua sa cabora vei kemuni na yavu oqo kei na kena ituvatuva, na kena porokaramu. Sa masu ni na veivakalougatataki tiko na Kalou ena ituvatuva ena siga nikua, ena vakalougatataki kina na veibula vakadudu era vakarorogo tiko mai. Ni lumuta na gauna talei oqo ena porokaramu Sa Bula na Vosa na Mai TV. Ni vakalougatataka na veiqaravi era veiqaravi tiko kina. Keimami sa kerea tu na Kalou na ilumu, sobuti keimami, sobuti ira era sarava tiko edaidai. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Emeni. Yaca ni Kalou na Tamada, ni Luvena, ni Yalo Tabu, da sa veikidavaki tale tiko kina ena dua tale na mataka ni Siga ni Turaga, ena kida ni mataka, ena porokaramu Sa Bula na Vosa, ena 6 ki na 7 na kaloko. Na vosa ni Kalou e bula. Na vanua cava ga e vakadewataki kina, sala cava ga e vakadewataki kina, e bula tiko. Ni talai, ena vakayacora na ka e talai kina. Sega ni na tale wale. Na vosa ni Kalou e talai ena levu na sala. Vunau, veivakavulici, ena dua na sala eda na rogoca kina na siga, na mataka nikua, sa i koya na lagasere. Eda na rogoca na kena vakadewataki na vosa ni Kalou, na itukutuku vinaka ena lagasere. E vakacaucautaki kina na Kalou ka tukuni kina na itukutuku vinaka. Ya na ka e cakava na sere. Ia nikua eda na rogo sere tiko kina ena kena sevutaki tiko yani na matasere, na kena ni gospel singers ena mataka edaidai. Au nanuma me sevutaki yani ena Mai TV na sere oqo. E dau caka na tavatavoci ena kena vakadewa vakavuravura me tavoci na sere vovou. Vei keda na sevutaki sere. Sevu na sere vua na Kalou. E sevu tale ga vei keda na tamata ni Kalou eda vakarorogo tiko mai ena mataka nikua. E via sevu tale ga yani vei kemuni ena Mai TV, ena TV se na Facebook, e vakadewataki yani kina. Sa vinaka, au sa vakabula tiko yani vakararaba sara kemuni kece na dau tokona, muria tiko mai porokaramu oqo, Sa Bula na Vosa. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai. Au sa vakavinavinakataka na vuvale. Au sa sauma mai na matai ni vula oqo. Vakavinavinaka vei kemudrau na veiwatini, Melia, vakakina na nomudou ta, sa bula vinaka. Vakakina na veivuvale tale eso dau wasea tiko mai na nodra iyau. Sa vakavinavinaka vei kemuni ena vuku ni kena qaravi na porokaramu oqo, Sa Bula na Vosa. Vinaka vakalevu. Sa nuitaka ni da na veitokoni tiko mai ena kena qaravi tale na porokaramu ena veivula veitaravi sa tu e matada. Ia, ena mataka nikua ena sevutaki tiko yani kina na nodratou sere na gone yalewa. Tou le tolu na gone yalewa, e rua na lotu Wesele, ka dua lotu AOG. Kei koya na dauvuli sere, cauravou lotu Wesele. Eratou lagasere na ka era sa vakatoka tu na gauna oqo na sere vakosipeli. Eda na rogoca, eda qai kila na sere vakosipeli eratou lagata tiko. Au via tukuna tiko nikua e dua na ka talei. Eratou lotu Wesele, tou qai laga na kena ilagalaga eda dau kilai tu kina na lotu Pentecostal. E bale e tu ena veisoqosoqo lotu kece, na veisolisoli kece ga. veisolisoli kece ga kei na veitaledi kece ga me qaravi ka vakarokorokotaki, dokai kina na Kalou. Au sa nuitaka ena mataka nikua ni na vakaleleci na itukutuku vinaka kei na vakadewataki na sere oqo. Me tavoci, me sevutaki yani kina na sere oqo, me rawa ni vakayagataki ena veimatalotu ena sokalou. Ni bera ni qai lagati yani, ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena, na Yalo Tabu, sa vakatabuya kina veisere oqo me na dau vakayagataki na kena qaravi na sokalou ena veivalenilotu. Au sa vakatabuya kina, sa na vakayagataki kei na vakadewataki na itukutuku vinaka me ra vakabulai kina na veiyalo kece ga, ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Kemuni saka na Kalou sa masulaka na veisere oqo. Ceguva ni lumuta, ni vakayagataka vei ira na kena dau vaka, o ira na dau lagasere vei kemuni. Me vakayagataki, me rawa ni vakadewataki kina na itukutuku vinaka, me vakabulai kina na veiyalo era rogoca. Sa masulaka ni vakalougatataka na yau oqo, sobuta tu na ilumu, na veiqaqa ni sere kei na kena ilagalaga. Masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Na imatai ni nodratou sere, sere vulica matai sara ga na cauravou oqo, Lotu Wesele, Andrew Qasenivalu. Na itikotiko ena Logolaba i Kuku, koro o Kuku, na vuvale na matanivanua. Da vakavinavinaka tiko kina na taledi e soli vua, na isolisoli e soli vua na cauravou oqo. Kida ni mataka, ena ika11 ni vula o Me, 2021, rauta tiko na 3 na kaloko, e vakila tu o koya ni vesuki koya, vauci koya, lomoci tu na nona bula, ka vakabobulataki tu ena kaukauwa ni ivalavala ca. Sa qai vakila i yalona me qai ta cake vua na Kalou ka kerea na veivosoti. Nona bula druka ena luvuci tu ena kaukauwa ni ivalavala ca, na veidraki ni vuravura. Sa qai mai vakanananu o koya, sa qai ta cake ena kida ni mataka ya. Ta cake vua na Kalou me vakaiotaka ni sa tamata ivalavala ca. Da rogoci iratou mada na imatai ni sere me ratou laga vei keda, Kenani Gospel. vakavinavinaka tiko na sere ena imatai ni nodratou sere ni siga levu nikua, na mataka edaidai. Na ikarua ni nodratou sere, Au Vakayayamo. Vuravura butobuto sa lako tiko kina, levu na gauna ni sa sega ni tu vata kei keda o Karisito, eda sa mataboko sara ga. Ia sa da na vakayayamo ga, baleta ni butobuto na vuna ni sa lako. Sega na rarama, sega na rarama, lako vakayayamo. Ia o Jisu, rawa ni tu koya na rarama dina me tuberi keda ena sala meda lako kina, meda rawata kina na bula ena vuravura eda lako kina oqo. Karua ni nodratou sere, vei iratou na kena ni gospel ena mataka edaidai, na kena sevutaki tiko na sere vua na Kalou vei kemuni, Au Vakayayamo. Na sere ka tarava na Noqu Kalou, ka bulia e dua ga vei iratou na goneyalewa o Veilomani. O koya e tiko i lomadonu, koya na lead singer tiko vei iratou. O koya e vola na sere oqo, Noqu Kalou. Kau nuitaka ni na vakaleleci yani kina itutu vinaka ena mataka edaidai. Da rogoci iratou sara mada na Kenani Gospel kei na sevutaki tiko na sere ena mataka edaidai. tarava oqo noqu masu. E vola o dua tale ga vei iratou, Unaisi Kautoga. O koya e domo vakababa tiko vei iratou. Vei iratou na qara tiko mai qori, ni da raici iratou tiko yani ena yasada o keda e yasana imatau. Ia vei iratou o koya tiko e yasana imawi. Mai na iyaloyalo o koya tiko e yasana imawi. Vei keda ni da raica yani, e tiko e yasana matau o koya vei iratou, Unaisi Kautoga, koya e vola na sere oqo, Noqu Masu. Meda dau masu, ni da masu, na rogoci keda tiko na noda Kalou. cakava Jisu ga na inuinui. Na itukutuku dina ena gauna oqo. Eda dau vakanuinui ni da sa sotava tu na veidraki duidui leqa eso, sa dau nuitaka tiko yani na vinaka, na bula, na vakacegu, dau nuitaka. Io, Jisu na inuinui ni noda bula. Jisu na inuinui ni bula. Kena Vinaka, na sere ka tarava, a Dra Tabu. Sere ni vakatutusa, ni o koya ga oqo na dra ena qai vakasavasavataki keda. Kena mai lagati vakadua tiko na sere oqo me sevutaki yani na sere. Kau nuitaka ni na vukei keda na vakasama levu ni noda dau vakatutusa vua na noda Kalou. Ena yasada i mawi o keda na sarasara tiko yani. Ana Vautua, koya e domo tiko i cake. E fomu 5 tiko i Bawani Dayal. Mai Nakasi, e lotu Wesele tale ga. Sa vinaka, da rogoca mada na Dra Tabu. Sere ka tarava, Jisu ni vosoti au. Koya ga na drau oya. Ni gauna eda kere veivosoti kina, qai liviraki mai. Ya na cakacaka mana eda sega ni kila. Kila ga na Kalou na kena ivakarau, na kena iwalewale. Eda qai kila ga, eda vakabauta ga o keda, eda ciqoma na vakabauta. Ni sa bokoci na noda ivalavala ca ena dra i Jisu, ni da sa vakatutusa. Na kere veivosoti vua na noda Kalou. Sa vinaka, ni bera ni lagati na iotioti ni sere. Au vakamacalataka tale mada. Adriu, Qasenivalu, gone ga ni Kuku, koro Naduru, na vuvale matanivanua ena iLogaloga. E lotu Wesele, dua ga na dau veitauri tu ena sere, loma ni lotu, valenilotu e Kuku. Vola na sere vakosipeli qo. Ka rau veivuke kina, Unaisi Kautoga, Form V tiko e Lelean. Vei keda na noda sarasara tiko yani qo, ena saravi koya tiko, e tiko e yasana imatau vei keda. Ka vaka kina na sere Noqu Kalou, na gone yalewa tiko Lomadonu, veilomani, lotu AOG o koya. E dau lai lako sara tiko mai Lomainasau. Me qai mai vuli sere, tou qai lagasere, tou mai katokatoni. I saqu, i saqu i mawi, taci Unaisi ga, Ana Vautua. O koya e domo tiko i cake vakababa tiko. Fomu 5 tiko i Bawani Daya. Sa ra raica qo na irairai. Kau vinakata tiko e sevutaki yani na sere qo. Ka ratou lagasere, vola sere na lotu Wesele. Ni via tukuni tiko ga, keda qo eda veitiki ni yago. Kalou era solia na taledi kei na isolisoli ki vua ga e dua e vinakata me vakayagataka kina na nona lotu. Se iwalewale ni lotu vakacava, se yaca ni lotu cava, e raica qo ni rawa. Sa dau kilai tu na ivakarau ni lotu Wesele ena kena lagasere. Kilai tu na ivakarau ni lotu Penitiko ena kena lagasere. Ni sa na raica qo, sa dua na cross the bridge sa tu qo. Sa dua na breakthrough e lako qo. Me sa volai na sere vata qo, me lagati mai, ka rui totoka vakaoti ni da muria, da rogoca. Kevaka eda vinakata na sere sa dola qo me da na vakayagataka, kei na sevutaki qo me sa rawa ni vakayagataki ena veisokalou, kei ira era kerekere mai, keirau veitalanoa tiko kei Andrew, tukuna tiko o koya qo na inaki sara ga. Me sevutaki na sere, koya vinakata mai, soli yani, me rawa ni vakadewataki kina na itutu vinaka. Ia vei kemuni na dau sarasara tiko mai na Mai TV. Sa cavuta na vakavinavinaka ena nomuni sema tiko mai ena siga nikua, mataka lailai edaidai, nomuni dau tokona mai vakailavo, vakamasu. Au sa vakavinavinaka kina vei kemuni ena mataka edaidai. Gagadre vakalevu tiko na program qo kei nomuni veivuke mai. Au vakavinavinaka ni lewe vuqa era sa rogoca ga, era sa dodoliga tiko mai. 1500 dua na vula. Saumi vakamacawa, saumi vakamacawa rua. Na vakatautaki ga. Ia, au vakavinavinaka ni sa rawati na vula oqo ena nona veivakalougatataki na noda Kalou ena dua na vuvale e dodoliga mai kina. Rau dau lauti vakalevu ena veiqaravi. E vakavinavinaka tiko kina. Sa vakanuinui tiko ni na vukea na Kalou na bula ena mataka edaidai. Ena kena votai tiko na iyau, ena dolea lesu vei kemuni na Turaga ena kena idola vinaka. Na iotioti ni nodratou sere, ka sa tu tale tu ga ena vakanuinui ni na sobu yani na veivakalougatataki ni Kalou ena siga ni Turaga edaidai. Se isoqosoqo lotu cava o na lai curu kina mo lotu, lotu sara vakavinaka, qarava vakavinaka nomu Kalou, kauta mai vei iko na bula kei na vakacegu. Au cuva ka masu, otioti ni nodratou sere ena mataka edaidai. Meu na qai kunea vakacegu dina. Ia na nomuni vosa yavaqu me dinava, rarama ki na noqu sala. Bula vou au sa rawata. Lomani au Turaga, vui au meu yacamuni, meu na wasea yani nomuni vinaka vei au. Meu na wasea yani nomuni vinaka vei au. Meu na wasea yani nomuni vinaka vei au. Turaga, au sa cabora na veisere oqo vei kemuni. Nuitaka ni oni na vakayagataka vei ira me soli vei ira na daulagasere me ra vakacaucautaki kemuni kina na Kalou, me lumuti tu, me ra rawai kina na bula ni kena vakadewataki na itukutuku vinaka ni sere vei ira kece ga era vakarorogo, era kunea kina na veisereki, na veivakalotutaki, na veivakabulai. Sa masu vei kemuni, vakavinavinakataka na Mai TV kei na kena veiqaravi, Qase Levu, Radini na vuvale. Vakavinavinaka vei ira kece era vakarorogo, era sema tiko mai na mataka nikua. Sa vakavinavinaka ni vakalougatataki iratou na goneyalewa. Turaga, vakalevu na kena vakadewataki na itukutuku vinaka ni sere. Vakalougatataki Adriu ena vuku ni nona vola sere tiko na Kalou. Ni vakayagataki koya vakalevu na nomuni lotu. Me levu na itukutuku e vakadewataka o koya na sere. Nona vola sere, nomuni veivakalougatataki. Isa Turaga, ni rogoca neimami masu. Vakalougatataki keimami ena siga nikua na kena itavi e tu me na qaravi. Masu ena yaca i Jisu sa kerea na nomuni loloma, na loloma i Jisu, vakacegu, veitokani Kalou na Yalo Tabu. Neimami vakayadudua edaidai, ena veigauna kece ga me kakua sara ga ni mudu. Emeni.